Speaking to you right now, in another area also, we have 2 fires that are going on, but we are trying to contain that fire. Umkhosi wokhuselo weli SANDF usabila usoma unqanda umlilo unganweni nosawusube imiphefumulo yamajoni amathandathu kwiziko loqeqesho lwamajoni eluhatla kumntla koloni. Luthi luyangcungcutheka uluntu lwase abangekho mthethweni abangenazo impepha zokuba kweli lizwe. Molweni makhaya samkele nababukeli kwijelo iDTT nankuvume sinilungiselele wona ngale njika nazo phambi kwexesha ngenxa yebhola ezakusasazwa emva kokuphuma kwethu emoyeni. Umkhosi wokhuselo weli SANDF usabila usoma unqanda umlilo unganweni nosawusube imiphefumulo yamajoni amathandathu kwiziko loqeqesho lwamajoni eluhatla kumntla koloni. I-SANDF ithi lo mlilo oqala emalanga izolo uqhamuke kumgodi okufuphi neliziko. Amajoni amathathu afumene umonzakalo kwesisehlo asalele ngandletyananye esibhedlele. Umkhosi wokhuselo kuzwelonke iSANDF uthi asankonyiwe amagama wamajoni athe alandulela eli aza kudizwa kuphela xa sekuxelelwe iintsapho zawo. Ukanti amajoni amathathu alimeleyo kulo mlilo anyangelwa ukutsha kanopom esibhedlele. It was reported that 6 soldiers of the South African Army lost their lives during this incident, and 3 of our members were injured with second-degree burns. The names of the deceased soldiers will only be released once the next of kin have been informed. At the moment, the focus is to contain the fire and to account for all the members who were in the area where the fire occurred. Abalimi abakufuphi nesishigubu somkhosi nabo bafinyeze imikhono bancedisa kwidabi lokuthintela ukunwenwa kwalomlilo oqhuqisayo. As I'm speaking to you right now, in another area also, we have 2 fires that are going on, but we are trying to contain that fire. But what we've done now, seeing what happened yesterday, we have moved all the soldiers that are in that area so that we can contain that fire. And the beautiful part of today is that we are even having the local farmers coming in and assisting us. Kulomlilo kuchabalale kananjalo izithuthi zomkhosi eziliqela nezixhobo zenkampu. Abasebenzi mgodini abangekho mthethweni bayaqhuqisa kwidolophu yasePilgrim's Rest kwiphondo laseMpumalanga kutyholwa ozamazama ngokuphilisa abazamazama kutyholwa ngokuba bahumba ndawo yonke bekhangela igolide nesilivera. Abahlali batyhola amapolisa ngokuvumela ozamazama ukwenza olu lwaphulomthetho kwaye bathi okukubeka esichengeni le ndawo yabo eligugu. Pilgrim's Rest ithandwa kakhulu ngabakhenkethi kodwa ngenxa yokungakhathalelwa kwayo kule minyaka igqithileyo ayisekho ntle njengakuqala. Abahlali basebenzi mgodini abangekho mthethweni bayazenzela kule dolophu. Abahlali bathi ozamazama kwenza umsebenzi wabo oxhomekeke kukhenketho. Ekuqaleni bekungana problem because bewamayina leti intsabeni nyalo lokuba kwentayo bayehlile sebamayina exactly la kuloma immediate communities la sihlala khona nala kulo dorobha lelincane lelisithembe lona in terms of tourism. Abahlali bamemeleli agente zonyanzeliso umthetho ukuba zingenelele. Mazama balwa banokuthi ba affected the whole community. Sike saba nenkinga I think 4-5 years back lapha kabewela khona kadubulwana lana. So ma-issue akhona ma-case akhona akakaza resolviwa amaphoyisa akazange abambe umuntu. Ukanti amapolisa eMpumalanga ukubasusa abasebenzi mgodini abangekho mthethweni kule ngingqi kodwa athi ozamazama baye bazimele ngaphakathi kule migodi ingekho mthethweni kwaye amapolisa awaqeqeshelwa ngokusebenzisa ishaft zemigodi. Operations sibona sesekude babalekele emgodini or babalekele phezulu kwendaba bazi ukuthi thina lapha emgodini asivumelekile ngomthetho ukuthi singangena simaphoyisa sikaqeqeshwa ukuthi singene lapha emgodini. Inkinga iba lapho ke kodwa abanye siyakhona sine evidence la sike khona sabopha khona abanye. Lo isebe lezimbiwa ligxininise ukuba lizimisela ukuphelisa abasebenzi mgodini abangekho mthethweni. We are confident that working together with the security cluster, we will eventually eliminate the scourge of illegal mining in our country. Emva kulonyaka uphelileyo ibhunge lijongene nezimbiwa kweli lilumkise ngelithi ukwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni zerandi kwaye lo mkhwa ukhatshwa nazizenzo zodushe ukanti abahlali baphila phantsi kwezimeko.
Usekela mongameli we-ANC umnumzana wenze intetho ephambili kwirali yokuhlaziya umqulu wezithembiso zonyulo luka-2019 eThabanjwe eFreystata. Uxelele amawaka abalandeli beliqela kuba lilo kuphela elizinikeleyo kwinkonzo yokusebenzela uluntu kweli. Ethetha nebubu labalandeli bombutho omkhulu i-ANC, usekela mongameli weliqela uthe njengezicaka zabantu bagqibe ekubeni phambi kokuqulunqa umqulu wezithembiso zonyulo lonyaka ozayo mabathi bhazalala kulo lonke eli bahlaziye umgamozelo wanjiwe ngokuphathelene nemiqulu yezithembiso zonyulo. We also look at where we started. Arishebi fela 2019. We look at where we started since 1994, when this country became a democracy. Sechaba Samangaung, you are part of the South Africans who have benefited from the work of the African National Congress over these many years. Mokhatlo wa rona kajeno marks 111 years of existence. Ontse ulwela ditokelo tsa batho. Re a thaba holo tulong kaofela, including here in the Free State where the ANC was found. We can find the footsteps of the African National Congress. Harietsa manifesto next year, to yetsa ilurki manifesto erietsa reseribuile le batho. That we will not start with the manifesto for 2024 before we review the past manifestos together. Umnumzana Mashatile ukwathe kuluvuyo kwe-ANC ukubona abalandeli bephume ngendlu kwiphondo laseFreystata. Apho wasekwakhona umbutho wesizwe ngo-1912 esithi kuyabonakala abantu bayawuxhasa lo mbutho njengethemba labo. Kwalapha ezindabeni abahlali basemasonwabo eNgcobo bathi basela amanzi ndawonye nezilwanyana ngenxa yokungahoywa ngurhulumente kwisikhalo sabo. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Umkhosi wokhuselo weli SANDF usabila usoma unqanda umlilo unganweni nosowusube imiphefumlo yamajoni amathandathu kwiziko loqeqesho lwamajoni eluhatla kumntla koloni. I-SANDF ithi lo mlilo oqale emalanga izolo uqhamke kumgodi okufuphi neliziko. Amajoni amathathu afumene umonzakalo kwesisehlo asalele ngandletyana nye esibhedlele. Ukukhula ngokweminyaka kunezinto okuhamba nazo. Uninzi lwabantu abadala baba ngamaxhobo lwaphulomthetho baphila benoloyiko lolwaphulomthetho abantu abadala eGqeberha. Intatheli yethu Lerato Fekisi ityelele abantu abakhulu yabuya nale ngxelo. Wakhe wacinga inoba kunjani uba ngumntu omdala kweli xesha? It has many more challenges than what we could imagine, you know. Because you are vulnerable, number one. We don't feel safe outside the gates of over here. They can do anything. They can mark you. They can scam you. It's even difficult to go to the ATMs. People, you know, you're in a care center, you're out of the way. It's like out of sight, out of mind. Parker oneminyaka 84 uhlala kule ndawo egcina abantu abadala. Uthi ngaphandle kwamasanga le ndawo akakhuselekanga. It has many more challenges than what we could imagine, you know. Because you are vulnerable, number one. Ukuhlala kwendawo ekhusekileyo ayona bayideleleyo. Ukoyika yinto banayo abantu abadala. I don't feel alone. When I came here, I was unknowledgeable and I would take chances and I would go out and walk. Abantu abadala abangathathi ntweni kwelinye icala ledolophu nabo baphila ngoloyiko kwaye banomvandedwa. Abo sithethe nabo bafuna nje kuphathwa ngenkathalo bazive bekhuselekile. NguLerato Fekisi kwindaba zeSABC eGqeberha.
Baninzi abembeli abafumana imali yesibonelelo karhulumente ngenxa yobunzima bajongene nabo, okuquka abo baphelelwa ngumsebenzi nabo bangakwazi ukuzondla. Uninzi lwaba bantu luphela lusamkela imali yendodla. Ehamba ngesitulo samavili phakathi emgaqweni kule ngantsini yelanga. Lo ngomnye wemigaqo exakekile Bloemfontein, uJohan van Zyl usoloke ekuwo. Nakubeni eyinikwa imali sisibonelelo karhulumente uthi iimfuno zakhe zingangoboya benje ezihlanu. Uthi imcacele gca kwekade emhlophe ehlungwini yobungozi ajongene nabo kulo mgaqo. Where I look around and I can see if the car is maybe driving out of range or so. I was a driver for over 50 years. Uvan Zyl oseleke walixhoba lolwaphulo mthetho akayeke ukuza kuwo. It happens a lot. I get marked since this 2 months since I've been coming here. I was maybe marked 5 times, 5 or 6 times, 3 cell phones. Yeah, but still I'm not scared. Belophuthiso lwentlalo lithi umsebenzi walo kukubuyisela isidima kwabo baphila ngokugqiba ezitalatweni. We restore that dignity. We make sure that those people who are living on the street, because of they come with various different issues, we gather the information database and everything, because we have appreciated that issues of homeless are not homogeneous. That means they are not coming with the same reasons to live on the street. Umasipala uyayivuma ingxaki yabantu abaphila emigaqweni esithi uza kusebenzisana nemibutho engakhongozwa ngurhulumente ukunceda abantu. It's an involved program that would actually require that not only do we remove them, but also what solutions must go with it. Umasipala uthi ukulondoloza impilo nesidima sabantu abahlala ezitalatweni ngumba obalulekileyo. Abahlali belokishi Masonwabe eNgcobo eMpuma Koloni bathi oko besokola ukufumana amanzi acocekileyo ixesha elide kulo nyaka, bathi kunyanzeleka bakhe amanzi emifuleni besela nezilwanyana. Kulithuba uluntu lwalapha lusela emifuleni. Inye impompo eyafakwa ukuhlangabezana nengxaki yamanzi. Kodwa abawafumani bonke amanzi nanjengoko abanye bekude. Nekunyanzeleke basebenzise imithombo. Amanzi anqaba ngba indawo esizisebenzisayo yimithombo enedepth kwazi zindawo ezimbini kufolwa kude kubethu ubusuku. Anqabile amanzi awekho kule ndawo, ndike ndizame ngetruck kwamasipala ndiwanikwa amanzi aphele isithubeni. Ukunqaba kwamanzi kuthwaxa nabo bahlala kwizindlu zesibonelelo. Amanzi njengoba siwasokola eNgcobo sikha kabuhlungu kwindawo ekuthiwa kunkconkconco kumdaka phaa kulahlwa neekhimbi yonke into, but sincedwa ngumthombo kube ephuma ngaphantsi ke size bamhlamba safe. Sinengxaki yamanzi angaphumiyo ezitephini ezifakiwe ezindlini. Zonke i-RDP zifakelwe amanzi atyhubhishiwe but amanzi awaphumi. Agqibela uphuma ngaloo nyanga singasayaziyo, kodwa almost half yalona unyaka amanzi awaphumi apha. Umasipala wesithili iChrisani uthi ukonakaliswa kweziseko zamagalelo ekunqabeni kwamanzi kule ngingqi. Umthamo we-treatment works enikeza amanzi kwindawo ezinjengeMasonwabe uphantsi xa uthelekisa nokukhula kwemizi ekufanele ifumane le nkonzo. Kungoko kukho ukunkinkishwa kwamanzi kule ngingqi. Lo masipala ukwathi uthethathethana nabatyali zimali ukuze kokhiwe idami elizokonela ingingqi yaseNgcobo. Ukanti bamemelela kwisisombululo sethutyana noba ngamatanki azofakelwa kwezi ndawo. Ndingulwandile Ngcobo. Abahlali kwiphondo laselela urhulumente ukuba akhawulezise inkonzo ayeke ukulinda de ibe ngumzuzu wokugqibela phambi kokuba athathe amanyathelo. Abahlali bakuvakalise okungethuba kubanjwe inkqubo ejongene nokuphuculwa kweenkqubo zokwanjiswa kwenkonzo ithunsa lerule eGelexpan. Amagosa aseburhulumenteni andwendwele kwiingingqi eziphantsi komasipala waseMahikeng kwilinge lokulungisa iingxaki ezikhoyo kwinkqubo yokwanjiswa kwenkonzo.
Le nkqubo isekwe ngeenjongo zokusombulula iingxaki ezikhoyo kwinkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. Kubo bonke oomasipala kweli phondo kugcwele iindlela ezinemingxunya. Urhulumente uthi uzama ukulungisa ezo ngxaki. Nangona abahlali bekuvuyela oku, kodwa bathi banenkxalabo yokuba ngahle ezi ntshukumo zenziwa kuphela kuba sijonge kunyulo lukazwelonke kulo nyaka uzayo. Ndikwimeko enzima kakhulu, oko ndahlala kwindlu enamagumbi amabini susela ngo-1986 de kube ngoku, oko ndathenjiswa ngendlu ye-RDP ndisalindile. Tunsalorole is moving fast. If you can check, we've got a report from both MECs reporting to us about all departments here, even in our schools. They even touched about the water shortages in our municipalities. Even they have declared that they owing our municipality, of which they're going to pay the debt so that our municipality can run. So uthi seyiqalisile inkqubo yokulungiswa kwendlela kweli phondo. Every Friday we are patching potholes, and this should be seen in the context of the Vala Zonke program, which was launched by so we are basically continuing what was launched. Kukwatyelelwe kwiindawo eziliqela kwanikezelwa ngendlu kwinkonde neminyaka engama-97. Urhulumente wephondo uliqhwabele izandla elinyathelo. Already in their budgets, they've budgeted for service delivery issues. Municipalities have budgeted for service delivery issues. So we are spending that money. A separate vote for Tunsalirole. We are spending what has been allocated. What has been allocated to the Northwest Province for this financial year is 50 billion for the entire province. So we are spending from that money that has been allocated. Tiswa ithi banethemba lokugqibezela le nkqubo ukuphela konyaka. Umkomishinala wamapolisa Mtsintsibala Dlamini sweleka kwisikhululo senqwelomoya OR Tambo International eGauteng ngalentsasa. uDlamini besendleleni ebezima sendibano ye-Interpol. SABC ive ngomthombo othembekileyo ukuba uDlamini belinda inqwelomoya ebheke eSwatini ngethuba esweleka. Urhulumente waseSwatini nenkonzo yesipolisa iseza kuphosa ilizwi ngalomba. Isebe lezolimo eLimpopo lithi linesakhono esaneleyo sokulawula umkhuhlane wentaka kweli phondo. Iifama ezine Bhilabhila, Modimolle naseMogalakwena zichaphazelekile ngulo mkhuhlane. Amafama entaka ezifuywayo antlithwe kanobom ngumkhuhlane wentaka. Umkhuhlane wentaka ogqubayo wenza kube nzima ukufumaneka kwenyama qanda nezizezona ezinezakhamzimba iprotein ezifikelelekayo ngokwamaxabiso. Nangona zine kuphela iifama ezifumaneke zinalo mkhuhlane, ifuthe lawo liyavakala kwabo bakweli candelo kweli phondo. Umfama uGeorge Maluleke uthi ushishino lunyuke ngamandla kwaye amaxabiso axhume kanobom. You know, there were people that were not used to order from me. Now they are becoming more, I'm seeing more of the new faces than the old faces. Yes, so the demand is higher in such a way that we cannot supply. So this shortage, this situation where chickens are short, it gives us a pressure because everyone wants help. When you woke up early in the morning, everyone say, give me something. You cannot give because you only have what you have. Amagosa ezolimo kweli phondo athi ayayilawula le meko kwaye uluntu malungaxhalabi. What we can confirm is that the Limpopo is affected in the Waterberg region. Only 4 farms which have been identified in Bhilabhila, Modimolle and Mogalakwena. The rest of our provinces, Sekhukhune, Bembe and Mopani. Our technicians, as we are speaking, they are attending to the matter. Okwangoku abathengi kuza kufuneka bangene nzulu ezipokothweni ukufumana imveliso yeenkukhu.